RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 9:44 in the morning. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa ngaran ka kanakong pamilya, ag nga minanabutan kong kay Manwa. Ako po si Mayor Repe Lacoste, kan Banwanin Buhi. Nagpapaabot ning maugmang Pasko, ag mauswag na bagong taon kaninyo ngamin. Diyos mabalos. Buwan na selebrasyon ta kakapaskuhan. Binamangot ko ng aming kita maging mamuya, masagana, iman ligtas, lalong-lalo na hiniwan na namatyan ta ang epekto ka pandemya o kana COVID-19. Abi po aparin yung alkalde at Fer Disimbulan, kaya ba abilog kong pamilya. Pagpapaabot ka rin nyo sa maugmang Pasko asin manindong bagong taon. Abante, nabwa, abante. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa satoy apong programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyan nin Webes. Pizza 8 kan bulan na Disyembre taon 2022. Non-working holiday. Kapistahan po kan sa tuyang mahal na ina. Immaculada Concepcion. Sa lado technical, ang sa kong idol, Engineer Charlie Binabra. Yaon man po, digdi sa information si Tony Matic Saison. Yaon sa transmitter si Felix Lagrimas, asin man si Aldrin Orlanda. Sa lawasan mga karonda.
Inipon sa indong Karonda, Joey Habana Lim, good morning. Nagpapaabot ni Diyos Marina Akin. Sa mga naka-tune in mo niyan, sa senda mga transistor radio. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Ano po, bawal ang putsiko o dae. Sa mga mag-arago, Mr. and Mrs., masilibar kan sendang wedding anniversary, happy wedding anniversary po, sendo ka boss. Kasuod ba mga tugang sa ginibong regular session kan sanggunian panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur na pinamamayon ni Vice Governor, Presiding Officer, Honorable Salvio Portono Jr. Naging mainit ang turutuan sa pagpasar kan presupuestong annual budget for 2023 kan gobyerno probinsyal. Alagad ini po aprobado na sa third and final reading kasudma. And aros majority nag-approve ng mga bukal, tulo lang ang nagkontra. Duma nagkaigwanin na mainitan na diskutiran. Tan mga nagkukontrang tulong bukal sa olado kan opposition. Puente Villa, Laguno, agko pakisarong opposition dyan, si Ining Sinya, si Baldi Sinya. Pirmi palan kamong ausinti from October 16, nagpuuna pong hingutuhan ang presupuestong budget na pinagsumiter po ni Governor Luigi Villaferte. Kaya dapat po, lesson learned daw sa mga miyembros kanhunta probinsyal na pagmapasar nga nin presupuestong budget, dapat pirmi ka mong present. Tama man po si Bukal Sinyar. Ang chairman kan Committee on Budget and Appropriation kan panlalawigan. 5 billion po ang budget para sa masunod na taon kan lokal na gobyerno kan probinsya po nin Camarines Sur na pinamamayan ni Governor Luigi Villaferte. And sikat ngunya na maray si Bukal Shay Noble. Dawang gayong resolusyon ang sa iyang ipinagtulod sa regular session an saroda an pagtanggal kan task force Rinconada Power. Dangan ini pong pighurot niya sa National Electrification Administration na magkondusir na po daan ng eleksyon sa Junta Direktiba kan first Casureco 1 na ribayan na ni yung general manager da dyan na si Sylvia Alsisto. Sylvia Alsisto ta overstaying na ta 65 years old na dani. Dangan inahagad sa direktor kan first kan Casureco 3 ay Casureco 1 na magkondusir na po kamo nin eleksyon. Iyo mandigdi po sa parting ini kan Casureco 3. Ano daw ko niyaon si Ma'am Ann Roche Iraula. Tangarig makaulay taman ang gali. Kung ang mga direktor digdi sa parting ini kan Rinconada na dapat susog sa batas na ang dapat na magturukaw ng mga miyembros kan Junta Direktiba itong hali man sa distritong sa endang pinagsiserbihan. Taan di ba da kayong direktor dyan,
lalo ng chairman kan board of director ining Sylvia Alsistong ini na GM pa pala ni sa kasurekuan. Yan ang mga issue na nainiribta kasuod ba mga tugang. Si Bukal Shay Noble, dahil ma-interview mo niyan, turog pa. Medyo rugado man kasuod ba sa session regular. Pero may nagkakantsawa, no? Mas matibay pala niya ang aki ni Bukal Manny Noble, ano? Sa deliberasyon. Sa partisipasyon sa regular session kan Sangguniang Panlalawigan. Parehas man niya ako ni matibay daw ang ini. Ano po, mga taga-Rinconada, pabor man ka mo na matanggal na ini yung Task Force Rinconada Power na ini. Asin magkaigwa na po nin eleksyon. Bagong magturukaw or magpili na ng bagong mga membros kan junta direktiba kan Kasureko 3 asinan maging chairman dyan kan board. Ito talagang elected na regular member kan board of directors. Dangan ang general manager maging ex officio member. Agad ang takaning reaksyon ang management kang Kasureko 3 sa pagikan sa ilang spokesperson si Ma'am Ann Rochi Iraula. Kung bagaman ang may limit sa naman kung 3 years ang dapat na magserbi ka ng mga nailir na mga direktor, kung 5 years na kamo di sobra naman ang sa taon. Sobra na sa term limit or years na sa indong pagtukaw. Tahaloy na pala na dahil na nagkakaigwanin, nagkukondusir ng election on board. Pabor ba ka mo na magkaigwa ng bagong mga membros kan na junta direktiba kan Kasureko 3 o dae? Pabor ba ka mo o dae? Naribayan ang chairman kan board na si Sylvia Alsisto or Alsisto. Digdiman sa Kasureko 3. Ang mga membros kan junta direktiba kan Kasureko 1. O pabor man kamo na mag-igwa naman kamong eleksyon. Asin magpasar ng resolusyon na magbago naman kamo ng general manager. Na medyo may edad naman da palan. Ining sa indong general manager dyan na si Ana Sylvia Alsisto. Hoy, ano na daw ang issue sa Bicolite in Power Corporation? Ano daw kung naaprobara na ang sa indong prangkisa? Or prangkisya kan Committee on Energy dyan sa Senado. Kung bagay ni approve naman sa Kongreso. Ano, magugusto daw ang mga taga-Rinconada na duwa na po ang duwang kumpanya na. Sarong kooperatiba, sarong private company ang mag-sirbi ng elektrisidad sa Rinconada area. Man po kaya sa mga membros kan board of directors sa Kasureko 3, dabas ang kitang ma-interview sa ating membro. Dawa ni si Perseus Chowaching. Garo da man baga ni makaulay makan mga media, maginining si Alsisto, si Sylvia. Maginin pong iba pang mga direktor ta sa Kasureko 3. Dapat nagpa-interview man kamo sa media. Welcome kamo digdi sa mo sa RPNDCKI para pagurulay-ulayan ta.
Ano nga dapat pag-urulay-ulayan dyan sa sendo pong manihamento, sa sendong board, kung may mga resolution ka mo dyan. May mga accomplishmento, pwede taong i-news yan digdi sa tuya. Magulay-ulayan sa RPNDC kaya. Ang company man na ining Bicolite in Power Corporation, kung kisay man, hindi welcome man kamo sa mo. Aramon tamang kung may chance ka mong mag-operate ng business sa Rinconada or mayong chance kung di ka mo taanan ng pangkisa kaya ni pong Senado asin kung di pa aprobado po kan sa tuyang presidente. Uy, nakamati daw kita ng linog. Ano, kasuod ma? Sa Camarines Norte nga ni Dapalan, 5.3. Naging kusog kan linog. Namatian pa sa parte kan Metro Manila. Ako kasuod maapadi, hapon niya ako, ano, doon itagaro, nalulula ako. Ito pala, naglilinog, ano. Iyon. Hapon ito, siguro mga maalas 3 ito. O, alaw na city ito. Basta araw kaya. Kaya pigyugo-yugo kita, kana linog kasuod ma, ang Tinaga Island sa Camarines Norte, bandang alaw na 5, nin pagkahapon, naka-experience ng 5.3 magnitude. Namatian man po sa parte kan Metro Manila, sigun po yan sa report kan PBOLX, tectonic ang origin kan linog na may rarom na 1 kilometer. Sarong kilometro. Nakapaglista nin instrumental intensity 5 sa Mercedes Jose Panganiban, Camarines Norte. Intensity 4 sa Dait, asin man na Ginangyangan, Pulilio, Quezon. Sa Ragay, intensity 3 sa Pili, magindigdi po sa Rinconada, sa Iriga. Part of Rinconada. Sa parte kan Mauban, Lopez, kadakol pang iba. Naka-experience po kan linog. Tectonic na naging dahilan, ano, in origin kani. Basta maglikay po kita, lalo na panahon tabagangon niya, nag-uura, nag-iinit, apektado sa tuyang anuman. Kapalibutan. Magin ang mga tao, naghihilang eh. Kadaklan may abo, may kalintura, dahil po kayo yung klima. Pabor bago kayo kita kang klima kang panahon. Mainit, mauran, malipot pa pagkabanggi. Pagkaaga nga ni, so mga may sakanding ang pagmati, takot sa tubig, tamalipot. Kaya po ang pinakamaray medyo magkarigos, may rimbong ang tubig. Hoy, ang utang kan Pilipinas ha, mga tugang ha. Garo na baga Sige ang Lobo. Nagtaas na sa 13.64 trilyones pesos. Dahil pag pinapangaki, ang aki nindo, ako nakiutang sa gobyernong babayaran. Tapos, ang plano po ni Presidenteng Maharlika Wealth Fund na ini, kinontra ini kan Makati Business Club, asin kan ibang mga namamanuan, lalo na kung ang pundo dahali sa SSS and GSIS, tagaro i-invest. Kung marimati, kaya dahil po pabor ang business club. Kaya nauudit ang iba sa action kan sa tuyang presidente. And ano po, ning baka ngayon lalong maglubo pa ang utang ta. Nasa 13.64 trillion pesos na kan bulan sa ng October. Uli sa padagos na pagsubli, pag-utang kang gobyerno sa mga lokal, asin dayuhan ng mga kapitalista. Sa data po kan Bureau of Treasury, nasa 13.51 trillion ang utang kan Pilipinas. Trillion pesos po, grabe na.
Ang kada tukaw kan bagong presidente ta, sige ang urutang. Sige manantas kan utang ta. Oh. Kaya po, dapat po gayon. Pero, mayo, dawa si siya talaga pa di. Na presidenteng maging presidente. Kada tukaw na utang. Dapat naman po i-operate ang Pilipinas sa dakol na mga gastusan. Yan ang mga problema, ano. Kaya sinabi kan mga economic managers kahit ito na dahil nga kita mahahandal sa paglubukan utang kan Pilipinas dahil sa makakayanan taman daning bayaran sa inaasa na pag-angat kan sa tuya po dang ekonomiya. Yan. Sana nga na liwat na makabangon ang sa tuya pong ekonomiya sa nasyon po kan Pilipinas. Naka-Facebook Live kita pa di? Facebook Live? May Facebook Live? YouTube, Twitter lang po kami ha, na hindi madadala. Naka-block kita sa Facebook, Diamond. Naka-block. Temporary block po pa lang kami sa Facebook. Sorry mga tuga. Pero sa YouTube, type lang kamo ng rpn.dckiiriga.com. YouTube, madadalan po kami. Tapos sa Twitter, ano pa din? Madadalan po ang mga programa kan RPN DCKI. SSS at GSIS funds gagamitin da sa Maharlika Wealth Fund. Huwag gamitin ang pondo ng pensyonado. Ipondo ang Talyano Gold, $1 trillion. Pangyayari, ano? Yung mananggad, kawawa man ang mga pensyonado ta sa SSS, GSIS. At magayong po ang palakaw kan SSS, GSIS sa ngunyan. Kaya tama man, dahil na magpadago si President Marcos, tagaro nagtaram na si Marcos na dahil na ngayon kita maggamit kan pundo kan SSS and GSIS. Oy, mga tugang, likay ka mo kan cellphone nindo ta, tibaan makumpiskar yan pag ginamit nindo sa isabong. Pero po, ang mga isabong na ini, dahil naman po ini na dahil naman tinugutan sa mga sentro. Ang mga estudyante po kaya baka magtaraya pa dyan. Saka ang mga pag-online kayo ni, binabawal lang. Minsan may estudyanteng nagpupusta na la sa isa po. Ay sugal po yan eh. Ngunyan, ang barita mi, sa mga sabungan siguro, baka tugutan yan. Kaya dahil na po maparasayang panin oras ang PNP. Kung seryoso sindang ipasara ang guerrilla operation kan isabong sa Pilipinas. Simple lang po daan solusyon mga sir. Mga kakosa kung sabong opisyonado, sabi kan iba. Dahil naman nga kaya po ang kan mga pulis na mandakop nin mga pwesto o mga parataya maski maubos nindaan mga ini dahil man yan mapurundo ang isabong operasyon kan mga suwail na operator ang dapat lang dang gibuong kan PNP mga tuga
Sigon sa mga aficionado ka ini, kumpis karon ang mga kamera na nakakabit sa mga bulangan sa bilog na Pilipinas. Sa minsan po, may mga CCTV, may mga kamera, ang mga bulangan, ibinibinta sa mga negosyante, operator kan mga isabong, ibinibinta sa ibang bansa. Nagkakapirak pa lang sinda kayo ni. Ninulit akong mayo ang kamera, ang mga sabungan. Paano na ang magkakaigwanin mga live streaming, ang mga sultada sa sabong. Diskumpis karon yan mga kamera sa mga sabungan. Ayan po ang question kan publiko. Ang kamera ang nakaka-take advantage kan mga sabong financiers na ini. Kung mayo ng mga kamera, sarado ang mga isabong. Dahil ini nagkukurasa naman ng sultada na tinatayaan kan mga adik man sa bulang. Kung mayong kamera, mayong isabong po, mayong mga parataya. Oy, Mayor Junjun Surilla, ang peryahan mo dyan sa bato, ano yung taigwang mga pula-puti da sa kataya, nagpapataya, ay sugal man po yan. Papunduha daw yan peryahan mong yan na may sugal or may patayaan. Dahil napagtukdoyan mga hubinis dyan na maging mga sugarol sa parting yan kan Bato Camarines Sur. Kadakol man sa ng programa po para po paugmaon mo sa imong mga kababayan. Itong dahil na po ma-inbuilto pa sa pagtaya, ang pagtataya po ng kwarta, sa ditman yan, bariya man yan, basta pagtaya, sugal na po yan. Okay? Bako yan gayong effective na entertainment para sa mga kaugmangkan, mga taga-Bato. May mga nagre-reklamong mga magurang. Saka kung additional source of income sa naman kan LG yung kaipuan mo, kadakol pong paagi, Mayor Junjun Surilla. Dahil nanindo arogon ang mga classic Roman Empire kan panahon na usong magparataon in mga entertainment sa publiko. Pero gutom ang tulak ang mga tao. Basog ang mata, maaldat ang tulak sa kagutuman. Kung ano po ang mga daily needs, mga pangangailangan po, bulong, ayuda, bagas, sa mga tios na mga taga-Bato, iyan ang sa imo pong asikasuho. Farm to Market Road, hospital, kung pwede, magkaigwaman ka mo dyan ng government hospital sa Bato. Magkaigwa ka mo dyan ng public college. O yan ang asikasuhon mo, tabi, Mayor. Bako ang mga area entertainment na yun na natutokdoan pa ang mga hobinis na maging sugarol. Dahil kang peryahan na yan. Digdi man sa Erica City, aning carnival na indong ini. Okay lang kung may mga rides dyan. Pero magdyan daw ako, baka may nagpapataya man dyan, dapat pahalayason man yan ang mga kaakian, baka makanood man na maging sugarol. Mayor Rex Oliva, sir. Ang supladong Mayor kang Erica. Good morning. Uy, pinakusog na po ang kampanya kang gobyerno, lalo na kang Department of Health, sa mga HIV or AIDS. May World AIDS Day po kaya da. Kasuod maaba yun, ungon yan pa di. Nagbabalik tanaw ang gobyerno. Ang ibang mga syudad nagsiselebrate kayo. Nakikisumaro. Kasi iba pa mga stakeholders sa mga trayumpo kan mga nakaaging panahon na mga angat man sa buhay kan mga namamanuan, as in may mga solusyon. Dahil po sa hilang na ini, may mga nagagadan, may mga buhay na lagas, may mga buhay na nawara sa satuyang pamilya. Dahil po sa mga acquired immunodeficiency syndrome or AIDS.
Tapos itong HIV. Nakukuha po yan sa pakikipag-sex or kadakol na mga kausa kaya, lalo na sa pakikipag-sex sa kaparehong sex. Lalaki sa lalaki, harap kaya. Maglikay po, ang pinakamaurag dyan, kung kamo talaga, lalo na itong mga pamilyado, maging faithful kamo sa mga agom, sa mga partner nindo. Dahil na kamo magpamitir sa iba, tatibad mahawaan kamo ning hilang. Lalo na mga one night stand na inaapod pari. Na bistula ngayon yan, balbagan tulos. Ay, naku, ito palang infected kan HIV or AIDS. Naku, Diyos ko, lagot kayo. Imbis na maghaba, maatlukot ang buhay. Lalo na sa mga day ka berbisto, ay day ka munong ka. Laway lang aning laway, nakukuanan hilang na HIV, AIDS, ano po, or other sexual transmitted diseases. Ay lalo na kung may intercourse. Ay ano na tayo. Makontinto na lang po sa kung ano ang igwa ka mo. Na itinaukan sa tuya pong mahal na Diyos. Okay na yan. Kundi data po mapugulan man ang mga bakla. Sorry sa termino ko. Nakikipag-sex sa kaparehong lalaki. Kaya minsan may mga tinatamaan ng AIDS or HIV dahil sa pakikipag-sex sa the same sex. Mga tugang sa Bicol Region, sinasabing dakol talaga ang nagtitios. Talagang tinatawan po ng atensyon kan DSWD. Pinapasalamatan mi po ang sekretary kan DSWD, Secretary Erwin Tulfo, and Undersecretary Ninya Taduran. Pinapadangat po nindo ang mga Bicolano na mga nagtitiyo sa sintiyo sa pinakang mga tiyo. Kaya nga ni po sa Iriga, igwang piglag dyan ang DSWD. Nin DSWD Satellite Office or Field Office. Takol po sindang natatabangan. Boreal man yan, assistance, pamplite, pamasahe, asin man pagkakan, medical and financial natabang. $541,000 na mga nagtitios na pamilya sa Kabikulan ang padagos pong pigaayudahan kan DSWD. Oy, DSWD Secretary Erwin Tulfo, Mr. President Bongbong Marcos, i-suggest mi lang sa emo, asin sa Indo, ano daw kung ang pundo na pinagtagama kan government, national government, sa opisinang ini kan Department of Social Welfare and Development, kung pwede po mga taga-DSWD na lang po, ang magmanihar, magpadalagan kan pag-distribute kan financial assistance nindo, asin iba pa. Dahil na daw po tabi nindo po para paagi sa mga politiko, tati baad maguntingan pa. Baad mabawasan pa. Pakiulay please, Secretary Erwin Tulfo and President Bongbong Marcos. Dahil na pagpara-download sa mga local government units. DSWD na lang po ang mag-manage sa pag-distribute kan pundo or budget para sa tabang sa mga tios na mga Pilipino sa nasyon kan Pilipinas. O digdi lang po sa Bicol Region maabot na sa 541,137 families ang kinokonsiderar na nagtitirios. Kabilang sa mga inapod na mga poor households sa Kabikulan ang nakatalaan pong tabangan, tutukan kan mga programa kan gobyerno sa paagi po kan inaapod na ahensya kan gobyerno na Department of Social Welfare and Development.
Sa ginibo pong regional launching kan DSWD ining listahanan 3 sa Sarong Hotel. Ipinahayag po ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio na sobra sa kabangang milyon ng mga Bicolanong pamilya ang maikukonsiderar na poorest of the poor. Kadakol baga. Ini po base sa nakalap na datos kan listahan ng 3 sa ginibong paglilibot as in interview kan sa iyang mga kabuan sa may 1,116,476 na nagtitios na residente sa iba-ibang lugar sa bilog na Bicol Region. Ang probinsya po ng Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na bilang kan mga poor households. Ano na tayo, Diyos ko? Number 1 pa lang kita, ang Camarines Sur. Anong nangyari? Na may 184,667 na mga tios na pamilya. Nasundan kan probinsya kan Albay na igwang 102,009 102,009. Ang Masbate 96,499. Ang Sorsogon 79,604. Camarines Norte 61,542. Asin ang probinsya po kang Catanduanes ang may pinakasadit na bilang kan may pinakang tios sa pinakatios na pamilya na nasa 16,816 na. Nasa 84.4% po sa mga nagtitios na pamilya nakairistar sa mga rural area. Dumana ni sa mga luwas kan mga barangay sa mga sentro urban, rural area sinda, parting bukid, mga coastal na barangay, mga rayong barangay. Mantang ang natatadang 15.4% nasa urban man. Igwaman pala mga nagtitios pong pamilya kasi nagtitios na pamilya na ka-star man sa mga sentrong barangay. Kansendo po asin sa tuyang mga lugar. Sa sinambit na pong bilang, 88,675 family mayong direktang akses sa serbisyo ng kuryente. Asin na sobra sa 74,000 gamit gasira para magkaigwalang ilaw. Kadakol man sa hintaan mayong akses sa malinig na inumo na tubig. Siniguro po ni Director Laurio na ang mga pamilyang ini ang tututukan kansendang ahensya na matabangan makabangon sa katikapuhan sa paagi po kan mga inapod na sustainable program kan gobyerno. Social protection, insurance, PhilHealth, Pantawid Pamilyang Pilipino program, purpose, asin iba paarog kan mga livelihood program. Ining sustainable livelihood program na ni kas itinatabang po kan DSWD. Pero pakiulay please. Mr. President Bongbong Marcos Jr. and Secretary Erwin Tulfo, ang pirak, ang pundo kan DSWD na itinao kan national government para sa tios na mga tios na pamilyang Pilipino. Please lang, di naman daw nindo pagpara-download sa mga local government units, tatibad mabawasan pa. Idirekta na po kan mga tauhan, kan DSWD, ang pag-distribute po kay ni. Tangarig direkta na pong ma-receive po kan mga tao. Tama po ako o mali? Correct me if I'm wrong. Ribo-ribo po ang mga Bicolano ang naggraduar kaya nakaaging taon uli sa tabang kang gobyerno kung saan may nakapagtapos naman po sa mga akininda. Mga akinindo. May mga marenang trabaho, negosyo, asin nagaray naman ng buhay dahil kan na purpose. Asin iba pang ayuda po kan sa tuyang gobyerno, lalo na po ipinaagi ang tabang pinansyal sa Department of Social Welfare and Development. Mahanap buhay lang po kami ni Paring Cha. Pagkatapos ka nahanap buhay, balik kami. Ano oras po
alas 10:23 sinaga, ang oras na yan, hatod po kan sa tuyang mga sponsor. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa pagi po ni GM Wilfredo Boxit. Ang manehamiento kan RP and DZKI nagpapasalamat sa mga sponsors Gudiana Pasco, Ramon Salvadora, Rome, Italy, Mr. and Mrs. Francis C. Nacario and Family, Zone 2, Santa Cruz, Iriga City, Mr. and Mrs. Tess and Edgar Omurog, Zone 3, Bahamas Resort, Barangay Sagrada, Baao, Camarines Sur, Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur, and Board Member, Manny Noble and Family, Honorable Edsel Serrano Di Maiwat and Family, Vice Mayor, Iriga City, MGB Gasoline Station and Apple City Transportation, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Redanto Belleza, Salog Resort, San Vicente Sur, Iriga City, Armin and Bernie Guevara, San Roque, Iriga City, Mr. and Mrs. Dodoy Escarilla and Family, San Francisco, Iriga City, Mr. and Mrs. Joel and Crisilda De Vera and Family, New York, New York, Buhi Police Station, Buhi, Camarines Sur, Police Colonel Rodrigo Benedicto H. Sarmiento III, Police Regional Office Number 5, Chief PSPG, Camp General Simeon Ola, Legazpi City. Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwa ng germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy.
Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. JR, bilisan mo. Manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep, hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadawi sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ang tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Mga tugang, balik kita sa programa. Yaon na kita sa huring 30 minutos kan sa tuya pong programang Bicol. Mga tugang, sa tuyang mga Christmas greeting sponsor, pinapasalamatan mi partner kan RPNDCKI sa pag-celebrate kan sa tuya pong taon na Christmas and pagsabat kang bagong taon. Sa tuyo pong mga sponsor, nagapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro. Yaman po dyan si Engineer Dodoy Iscarilla and family kan San Francisco, Iriga City. May ghost na board member kan Rinconada area. Si board member Shai Noble, former board member Manny Noble, and si Ma'am Pearl Pajardo Noble and family kan Rinconada area. Si Rimam po nagapapaabot man ang bilog na konseyo kan barangay Santo Niño, Iriga City sa pamamayo ni punong barangay retired Colonel kan Philippine Army. Si Colonel punong barangay Honorable Antonio Tony Serrano and family. Yan man po nagapaabot ni Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro si Police Colonel Rodrigo Benedicto H. Sarmiento III, Police Regional Office 5 Chief PSPG Region 5 CAM General Simeon Ola, Legazpi City. Si Riman po si Honorable Itzel S. Dimewat and family, Vice Mayor, Iriga City. Si Riman po ang Buhi Police Station, Buhi, Camarines Sur. Sa pamamayo siyempre ni Police Major Andrew Alcomendas. Thank you po. Si Ma'am Sosi Amaro Balwis of Iriga City and family nagpapaabot man ng Merry Christmas and Happy New Year. An Villanueva Tanchuling Hospital,
Sa paagi po kan mabuot na mag-agom, sinda Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling. Makukuhayan sa Highway 1, San Jose, Iriga City. An MGBB Gasoline Station, San Agustin, Iriga City. Sa paagi po ninda Mr. and Mrs. Renato Villesa, mabuot na kagsadir. Siri man po, ibata pang mga sponsor na nagpapaabot pa po nin Merry Christmas and Happy New Year sa Indogabos. Sinda Jose B. Mendez Jr. and Mrs. Ano pong MPS Glass and Aluminum Supply. Makukuhain sa sentro Bulwang, Baaw, Camarines Sur. May cellphone number 0912-079-7382. Salamat po, Mr. Jose B. Mendez Jr. Asin ang MRS Glass and Aluminum Supply. Sinto Street, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. May cellphone number 091-2079-7382. Diyos mabalos. Siriman po si Punong Barangay J.A. Disquitado and family. Asin man po ang J.A. Disquitado Builder, located at San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Sinda po may cellphone number, pwedeng maapudan sa 09-47-215-4386. Pwedeng call, pwedeng text. Sinda po nagpapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Siyempre, si Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor po kan Baaw, Camarines Sur. Ang sa iyang bilog ng pamilya, nagpapaabot po ng Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang. Iyo man po si Honorable Ray P. Lacoste, Municipal Mayor of Buhi, Camarines Sur. Wise men from the Orient land, a thrill of the weary world. Yaman po dyan, bot ko lang bation sa kuyang amigo, si Boss Ed Pabener and si Engineer Sol Pabener ka Nabua, Camarines Sur. Always watching and always listening sa Satoya pong programa. Salamat po, Engineer Sol and Boss Edgar Pabener of Nabua, Camarines Sur. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Balik kita sa Satoya pong programa. Hi, good morning kay Kagawad Jonathan Oliva ka Nabua, Camarines Sur. Saro sa Satoyang magiging kairi bagiraray sa RPNDCKI and mapugol nin programa. Asin man si Punong Barangay Bert Balbuena. Sa mga masunod na aldaw, sa mga kaibanan, digdi po sa RPNDCKI. Siring man si Punong Barangay Milvin Barayog aliwat ng Dungmaan Tabayana, digdi po sa RPNDCKI. Ang senda pong mga newscast, programa, makakatuwang ni po sinda. Digdi po ang satuyang newscaster, yaon si JB. At the same time, news content writer ta, John Verdi Flor. 12 to 1 po. Yan sa iya pong newscast, Radio Ronda, Balita, Tanghali. At yan po ang Tabayanan Indosya. Ano po?
naman sa mga maselebrar nin Christmas, may mga Christmas party kita, dapat po iwas mo na sa mga mamantika, malanang pagkaon. Arog kan mga lechon baboy. Baka mag-iniro tiwi kita. Kaya dapat kung magkakangkamo kan lechon baboy, date lang. Dahil pakanga na po, baka kita ma-high blood o kung dahil man matiwi. Takyong kita ng alta presyon or high blood. Di ba? Tama, uso na naman ang mga Christmas party. Sa mga eskwelahan po, pinagbabawal po kan DepEd na maging mabongga po ang selebrasyon nindo. Dahil man tagaon na naman sa contribution ang mga magurang, mga estudyante, ano po, mga teacher, mga principal. Simple lang po ang selebrasyon na gibuhunta. Ang importante, ang pagrumdum ta sa pagpangaji ta sa mga blessing na ipinagtatao sa tukang sa tuya pong kagurangnan. Sa iyang pagdatong, mag-simbang gabi. Pag nag-start na po ang simbang gabi, mayong maraot na pirmi kitang maging dayupot sa satuya pong kagurangnan sa satuyang mahal na Diyos. Magtaga-simba ang pamilya. Dahil nung kamalilingaw sa pagharang asin pagpasalamat kan mga biyaya na satuya pong nariresibi. Diri man po ang pagpangaji. Dahil po sa mga kasakitan, challenge sa buhay. Ipangaji ta po sa kagurangnan ta. Ang sinasabing solusyon niya po sa iya. Napakabilis. Ang paguna at ang problema, kagabatan sa buhay, tama ng solusyon. Ito pala, napakapasi kan na solusyon pag pinasabungan na kita kan sa tuya pong kagurangnan. Pero duman po sa mga daida na nakaturog, kaiisip nin problema kung ano ang solusyon. Sabi ni Dr. Willie Ong, kung ang sobrang pag-iisip ay pinananatiling gising ka sa gabi, narito ang 3 simpleng payo para rito. Isulat ang inyong iniisip. Ano sa imong iniisip da, isurat mo. Kaya po na mailuwas sa imong isipan, ang pinoproblema mo. Siyempre kung ika na mo problema ng kwarta, isurat mo. Problemado akong maray sa kwarta. O kung ano pa, problemado ako sa agom ko. Problemado ako sa mga kaso. Problemado sa pambayad sa mga moral obligation. Problemado ako ta may sambayan agum ko. Ano na sa mga problema, mga tugang. Dahil nakakabayad arkila sa harong, kuryente, tubig. Problemado ako taan kataid ko, chismosa, mga marites, Mario. Ayan mga alaga, di ko man mga app sa cellphone kung saan pwede kang magsurat o isip mo itni. Mas maginhawa po daan sa imong pakikiramdam para makaturog ka na. Tanay, boses mo na sa sadiri mo sa imong kinakaurag sa buhay. Lalo na nakaka-stress sa imo, kaya isip mo ng problema, dahil ka na nakaturog. Ang text digdi sa tuya, idol, mas nakaka-high blood ang presyo kan sibulyas mo niyan. From Joter Tersenyo, Master, good morning. Thank you so much sa pag-participate sa programa. And Chairman kan GBI sa Iriga City. Good morning. Dangan magpangaji, asin maghurup-hurup. Ang regular da po na pagmunip-munip, may pakinabang, kabilangan mas maayos na pagturo, asin mas kalmadong isip. Ang iba man sabi, magkakanka ngayon ng batag. Tama papaturog katulog. Ang pagmuni-muni da, pag-relax, araal daw, makakatabang para mapaginhawa, mapahingaluan ang isip asin hawa. Mangako na ipagpapadagos sa imong pag-iisip sa isyu sa ibang aldaw naman. Kaya po ang mga problema, may solusyon, ipangaji sa mahal na Diyos.
Tapos labanan po ang problema. Pero sabi kan iba, dapat kaya ngayon, pag dahil ka napapaturog, ikaw kang kakawat-kawat sa kama. Ano man niya kung kawat sa kama? Ay, kakudot-kudutan ngaya, Joey. Ano ka naman ngaya daw ay. Garo ka man daw ngaya bagong pangaki permi. Ang sa mo ngayang utak permi ngayang sa umboy. Ang gusto ko ngayon sabi, pag dahil ka napapaturog, dapat nga sa kama may kakawat-kawat kang pampatungka. Pampaturog. Na mga lumbod. Oy, Mimay, good morning. Sabi ba ni Bukalmani Noble, ititext ka ngayon ni Edgar Mimay, ito ngayong Christmas greetings ko sa Endo. Duman sa opisina ka na Kapitolyo Provincial sa Junta Provincial. Duman na nga kumabayad, ano. Ipasabay ko lang niya ako si Samuya. Si Boy Lumbod, Ed Mimay. Salamat pa di. Ay, good morning man sa agom ko. Clemencia Balanglim. Perming udit. Perming high blood. Perming kaya kitang mayong sintabo ba? Ayan, ano. Kaya masakit talaga pag mayong kwarta, nakakaanggot. Kaya ipinapanaota ka na ngayon sa iba. Napapagal ngayong mayong kwarta. Ang broadcaster pala niya, perming mayong kwarta. Mara nga sa'yo mo, ipanao ko na daw ngayon sa iba. Kasi daw sa kuya, maampon pa din. Mara kan, kung may mag-ampon pa man sa ko. Madalion lang ang oras, 10 minutes before 11 o'clock in the morning. Kaya ininghanap buhay mi po na ibang natatada, ilalaog mi na. Ang oras niyan, tudkan sa ito yung mga sponsor. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwilier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Mga togang, balik kita sa programa. Liwat gusto kong paabutan pasasalamat ang mga advertisers and sponsors kan RP and DCKI, lalo na ngayon Christmas greetings. Siri man po, Sinda po, nagpapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year to one and all. God bless us all. From Punong Barangay, J.A. Disquitado and J. Disquitado Builders, located at San Isidro, Poblacion, Nabua, Camarines Sur, with cellphone number 0947215436. Pwede ka mong mag-call, pwede po mag-text. Diring man po ang Jose B. Mendez Jr. and MRS Glass and Aluminum Supply. Makukain sa Center Street, Bulwang Bao, Camarines Sur. Igwang 0912-079-7383 na apodan nindo or i-text. Tinda po nagpapaabot din Merry Christmas and Happy New Year to one and all. God bless us all. Luwi na po akong mapaaram sa laugan programa. Sa pangarang kan sa ko yung mga partner, sinda parang Cha Binaobra, sa ko yung idol, Engineer Cha Binaobra. Sa information, si Tony Matic Saison, si Sir GB, yaon sa newsroom, para sa sayang 12 o'clock Radio Ronda, balita sa tanghali. Yaon man po sa transmitter site, si Felix Lagrimas, asin man si Aldrin Orlanda. Ini po si Joey Habana Lim, salamat po kan sa inyong pagantabay. Standby po sa masunod na programa. Barita ko yaon sa Iriga City, sinda Governor Luigi Villaferte, kan probinsya po ng Camarines Sur, asin man po si Congressman Mix Villaferte para sa payout. Pag sinabing payout pa, di mananao yan ng cash, di ba? Lalo na po siguro, duman sa mga naisumitir kan LGU na mga dapat matawan po ning ayuda pinansyal kan magtugang na iyo po an sa tuyang makan probinsya Governor Luigi Villaferte asin man Congressman Mig sa Villaferte kan Rinconada area. Ang balita ko sa Yusan duman so inot na payout masunod dyan po sa likod kan City Hall sa may Iriga City, anong apot yan? IT City.
building. Kaya po maswerte ang Rinconada sa magtugang na Villa Fuerte. Padagos po ang pananaunin daning ayuda pinansyal sa mga tios na sa pinakatios tang kababayan.